Algunos artistas necesitan décadas para ser recordados, otros con una sola rola se ganaron un lugar en la historia. No por su talento descomunal, sino porque pegaron con una canción que se volvió inmortal. Aunque precisamente ellos no. Hoy en la música de tu vida, una sola canción y se volvieron inmortales. Y después de eso, se esfumaron más rápido que el primo incómodo cuando llegan los federales. No se despeguen, comenzamos. VIP. Let's kick it. 25 years and my life is still trying to get up that. Ooh baby, it's making me crazy. I hate the world today. You're so good to me. Atención, melómanos de alta alcurnia y guardianes de música con alma. Si has llegado hasta aquí es porque, como yo, sabes que no todo lo que suena es música y no todo lo que vibra merece aplausos. Este canal es un oasis en un desierto de autotune y letras recicladas, pero mantenerlo requiere algo más que pasión. Se necesita apoyo y no precisamente moral. Conviértete en miembro de este canal, deja un super gracias o un donativo y asegúrate que este espacio siga existiendo para burlar a las nuevas joyas musicales. Si no lo haces por mí, hazlo por tu dignidad auditiva, porque si no rescatamos esto juntos, ¿quién lo va a hacer? ¿Bad Bunny? ¿La banda MS? No me hagan reír, por favor. Apoya ahora y salva la buena música. Un peso a la vez. Gracias. Bienvenidos carnales melómanos a la música de tu vida. Hoy no venimos a rendirle homenaje a carreras exitosas ni a discos intachables, no para nada. Hoy es día de rendirle culto a esas bandas y artistas que con una sola canción la rompieron tanto que nunca más volvieron a levantar. Éxitos tan grandes que terminaron siendo su bendición y su maldición al mismo tiempo. Son los One Hit Wonders, los héroes de un solo golpe, los que nos dejaron una joyita para el recuerdo y desaparecieron como si les hubiera caído la maldición de Chabelo. Prepárense porque esto va a tener más nostalgia que un reencuentro con un ex en una reunión familiar. Vámonos con el tema número 1 en este playlist de One Hit Wonders aquí en la música de tu vida. The Verve es una de esas bandas británicas que en los 90 pintaban para hacerle competencia a Oasis o Radiohead, pero que se quedaron en el casi. Liderados por Richard Ashcroft, tenían un sonido melancólico, letras existenciales y un estilazo entre deprimido y elegante. Su disco, Urban Hymns, prometía muchísimo, pero la industria, los pleitos internos y un maldito sample mal negociado los mandaron al carajo más rápido que la carrera de un político honesto. Bittersweet Symphony es una de esas canciones que se te mete en la piel. El riff de cuerdas es tan hipnótico que parece que la compuso el mismo diablo con corbata. El video, con Ashcroft caminando entre la gente sin detenerse, es casi tan icónico como la misma rola. Pero el drama vino cuando la disquera usó un sample de una versión orquestal de los Rolling Stones sin pedir permiso. Resultado, les quitaron los derechos y la lana y casi el alma. La canción se volvió un himno, sin duda, pero a The Verve les fue como al que gana la lotería y al día siguiente lo atropellan. Una joya que vive para siempre, aunque ellos quedaron atrapados en ella como moscas en la miel. Una lástima porque sí pintaba para ser un excelente grupo. Yo no sé qué opinan ustedes, déjenlo en los comentarios. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de One Hit Wonders aquí en la música de tu vida. I'm too sexy for my shirt, too sexy
Este tema no era tan bueno como el anterior, pero definitivamente hizo historia. Right Said Fred no era una banda, era más bien una broma que se nos salió de control. Dos pelones bien mamados británicos que parecían salidos de un gimnasio de caricatura y que se clavaron en la onda del modelaje y el narcisismo. Antes de que existieran los influencers, su hitazo de 1991, I'm Too Sexy, es tan ridículamente pegajoso que no sabes si bailarlo o cachetearla con un sartén. La rola es básicamente una parodia de sí misma. I'm too sexy for my shirt. Y ahí vas tú bailando encuerado frente al espejo creyéndote Adonis con panza de torta. El beat simple, la voz monótona y ese tono de burla total fueron la receta perfecta para que medio mundo la cantara y medio mundo la olvidara después de una cruda. Right Said Fred intentó seguir sacando rolas, pero ya sin gracia, sin punch y obviamente sin cabello. Hoy son recordados como los tíos incómodos de la pista, los reyes del cringe pop, y su único hit sigue vivo cada vez que alguien se siente sexy y tiene cero motivos para estar. Pues bueno, la verdad es que sí, parece una parodia, pero se volvió una gran canción. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de One Hit Wonders aquí en la música de tu vida. Otra gran banda que quedó en el olvido fue Chumbawamba, una banda anarquista con tintes punk que su nombre parecía más bien como frase de película de Disney. Sin embargo, ellos eran activistas radicales, antifascistas y autores de una de las canciones más pedas de la historia. Ironía nivel Dios. Estos compas llevaban años tocando en círculos alternativos hasta que en 1997 se echaron un volado con una disquera grande y sacaron Thump Thumping. Esa joyita etílica de I Get Knocked Out, But I Get Up Again, que sonaba en bodas, bares, antros, peleas, baby showers y hasta en velorios con chela. La canción es un canto a la resistencia o a la peda eterna. Tú decides. Pero lo curioso es que Chumbawamba odiaba el mainstream hasta que se volvieron mainstream. Lo suyo era sabotear el sistema y al final terminaron sonando en comerciales de Pepsi. A la chingada la coherencia, no hay nada más que decir. Después del boom intentaron volver a su raíz política, pero ya nadie les creyó. Una vez que brindas con la fama, es difícil volver al café con protesta. Thump Thumping se quedó como el himno de los que se caen, se levantan y vuelven a caerse, pero esta vez con la dignidad arrastrada por el suelo. En fin, un gran tema, sin embargo, pues como que a ellos no les interesaba mucho este asunto de la fama. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de One Hit Wonders aquí en la música de tu vida. Otra gran banda, Blind Melon, era de esas bandas noventeras que parecían tener todo para quedarse, hasta que se les apagó la velita antes de tiempo. Su rola No Rain se volvió un himno alternativo gracias a su video inolvidable, una niña vestida de abeja bailando con más ganas que estilo. Y de fondo, esa voz melancólica de Shannon Hoon que parecía cantar desde una nube llena de marihuana y existencialismo barato. Musicalmente, No Rain era un soplo de frescura en un mar de grunge denso, optimista, psicodélica, con un vibe hippie que te hacía querer abrazar árboles, o al menos dejar de odiar tanto la vida. Pero justo cuando parecía que podía dar más, Shannon se pasó de rosca con las sustancias y nos dejó sin piloto. Blind Melon sin él fue como unos tacos sin salsa, no sirven para ni madres. Hoy No Rain es la única gota que recordamos de esa nube que nunca volvió a llover. Y sí, cada que escuchas la intro seguro visualizas a la Big Girl bailando como si no hubiera nadie viéndola. Aunque el mundo entero estaba pegado a MTV en ese entonces viendo el video, porque es muy buen video. Vayan a verlo a los playlists, ya se los dejo completo. Pero antes, vámonos con el siguiente tema en este playlist de One Hit Wonders aquí en la música de tu vida. ¿Qué les digo? Yo sé, muchos me van a decir, ¿y esa mamada qué? Pero a ver, este tema es obligatorio. Ice Ice Baby es tan icónica como infame. Vanilla Ice, el primer rapero blanco que se coló al mainstream antes de que Eminem llegara a hacerlo
bien. Este cabrón tomó el riff de Under Pressure de Queen y David Bowie, le metió una letra más básica que una plática de elevador y tómala, papá. Nació una leyenda con peinado madreador y flow de Power Ranger. La rola fue un trancazo comercial en 1990, pero Vanilla Ice se tragó su personaje. El vato decía que él escribía sus rimas, que su barrio era rudo y que no había plagiado nada. La caída fue épica. Se volvió el hazmerreír del hip hop y hasta los raperos de caricatura lo veían feo. Años después intentó resucitar como rockero y hasta en realities, pero ya era muy tarde, el hielo se había derretido. Ice Ice Baby sigue sonando en fiestas donde ya nadie recuerda que fue cool, pero todos recuerdan que existió, una joya pop tan ridícula que da la vuelta y se vuelve divertida. En fin, es como ver a tu tío borracho bailando breakdance, te da pena ajena, pero no puedes dejar de verlo, porque hasta la fecha te sigues burlando de ese recuerdo. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de One Hit Wonders aquí en la música de tu vida. White Cherry tenía todo para ser la banda más prendida de la fiesta durante 3 minutos. Play That Funky Music fue ese hitazo que todos hemos cantado sin saber quién demonios la tocaba, porque White Cherry es una de esas bandas con nombre de sabor de paleta, pero que dejaron un sabor pegajoso en la historia del funk blanco. La canción es un grito de guerra para todos los güeritos que querían sonar funky, y honestamente lo lograron con este temazo que tiene más groove que reggaetón en TikTok, la guitarra, la línea de bajo y esa voz que parecía decir, mira mamá, sí puedo bailar como los negros. Y pues, más o menos. El pedo es que nunca más volvieron a pegar, sacaron otros temas, pero nadie los peló. Así que sí, igual Cherry tocó esa funky music y luego se los guardó para siempre. Como el tío que se roba el karaoke en la peda. Canta una vez y después nadie quiere que vuelva a agarrar el micrófono. En fin, vámonos con el siguiente tema en este playlist de One Hit Wonders aquí en la música de tu vida. What's Up, esa rola que todas las chavas de los 90 cantaban a grito pelado cuando el desamor pegaba, o cuando el tequila ya iba por la tercera ronda. Four Non Blondes, lideradas por la potente y gritona voz de Linda Perry, sacaron esta canción que parecía más una terapia colectiva que un tema pop. Y sí, todos, absolutamente todos la coreamos, aunque nadie supiera qué demonios era lo que estaba pasando. El What's Going On lo repetías como si realmente estuvieras exigiendo respuestas al universo, aunque solo fuera porque te había dejado tu ligue de la prepa. Linda Perry se convirtió en un ícono alternativo, pero lo suyo era más escribir para otros artistas que seguir gritando en el micrófono. Lo curioso es que esta canción se volvió meme, himno y soundtrack de videos cursis en redes, todo a la vez. Una joya emocional que no envejeció con dignidad, pero que sigue viva, como ese peluche de tu ex que no te atreves a tirar. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de One Hit Wonders aquí en la música de tu vida. Si en la entrega de los premios existiera una categoría de éxitos marcianos que nadie pidió pero que todos cantaron, How Bizarre se llevaría el premio. OMC Otara Millionaires Club, para que veas que sí le echaron ganitas al nombre, fue un grupo neozelandés que se sacó esta rola de la manga en 1995 y de repente sonó hasta en los taxis con luces neón de Iztapalapa. La canción tiene una vibra de viaje ácido tropicalón con trompetitas felices y una letra que parece escrita después de mezclar tacha con piña colada. Pero el coro pegajoso de How Bizarre se te queda en el cerebro como el tonito de aguas en el mercado. Después de eso, OMC desapareció más rápido que las promesas de campaña. El vocalista se murió joven y la banda quedó con un fantasma con trompeta en la historia del pop noventero. Una canción tan rara como encantadora, que nos recuerda que lo bizarro también puede ser viral, aunque sea por accidente. Pues la verdad es que muy buena rola, lástima que el cuate murió joven, pero bueno, ahí nos dejaron esta joyita de How Bizarre. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de One Hit Wonders aquí en la música de tu vida.
Uy, esta sí es una verdadera joya. A mí en lo personal me gusta. En 1997, Meredith Brooks agarró la guitarra, se paró frente al espejo y dijo, hoy voy a confundir a todos. Beach fue su carta de presentación y despedida porque nadie la volvió a tomar en serio después de ese grito rebelde de autoafirmación con tono de canción de anuncio de shampoo. El tema fue un trancazo, claro, porque mezclaba feminismo de centro comercial con guitarras estilo Alanis Morissette. La letra que iba de soy perra, soy madre y soy amante fue como un horóscopo para las chavas de los 90. Todas sentían que les hablaban directamente y a los vatos nos dejaban todos pendejos, pero intrigados como primer beso con brackets. Después del madrazo, Meredith se desinfló como globo de fiesta infantil. Nadie recuerda otra canción suya. Pero Beach quedó como bandera de muchos adolescentes que no sabían si rebelarse o pedir permiso para salir. En fin, vámonos con el siguiente y último tema de este playlist de One Hit Wonders aquí en La Música de tu Vida. En 1998, los New Radicals nos regalaron You Get What You Give, una rola que sonaba a himno generacional para los que aún no saben qué hacer con sus vidas. Greg Alexander, el cerebro y prácticamente todo el cuerpo detrás de la banda, nos entregó este tema con una mezcla de pop, rock y un toque de rebeldía de centro comercial. La canción tenía todo, un ritmo pegajoso, una letra que te hacía sentir que podías cambiar el mundo, o al menos tu peinado, y un video donde adolescentes corrían por un mall como si hubieran liberado a los leones de la jaula. Pero lo que realmente prendió la mecha fue ese verso final donde Alexander se lanza contra las celebridades como Beck, Hanson y Marilyn Manson, llamándolos falsos y amenazando con golpearlos. Claro, nunca pasó, pero nos dio chisme para rato. Después de este exitazo, Greg decidió que la fama no era lo suyo y desbandó a los New Radicals. Se enfocó en escribir y producir para otros artistas, dejando You Get What You Give como su legado y única carta de presentación en el estrellato. Una canción que sigue sonando en radios nostálgicas y playlists de los que aún creen que los 90 fueron ayer. En fin. Y pues bueno, así mis queridos melómanos, terminamos este programa, este recorrido por las joyas de un solo éxito, estas canciones que nos demostraron que no era necesaria una larga carrera para dejar huella en la historia musical. A veces un solo hit basta para ser recordado eternamente. Así que la próxima vez que escuches alguno de estos temas, súbele al volumen, cántalo a todo pulmón y brinda por esos artistas que con una sola bala dieron en el blanco de la inmortalidad. Yo con esto me despido, no sin antes recordarles, activen la campanita, compartan, suscríbanse, ayúdenme a hacer de este esfuerzo para recuperar la música. Vida. Un abrazo de su amigo el Tata Tiu. Adiós. Oh,